Turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, seh ka kita pebagesi pengangkanta kerna bahan pekanta guna wari ntah pe berngi si peenemken. Kata Dibata ibuat i bas Epesus 6 ayat 1 seh ayat 4. Katana bagenda, kerna anak ras orang tua. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalanken. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata radu ras pedahna. E me, gelah mejuah-juah kam, radu ras padanna, e me, gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Kam orang tua, ula pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa. Tapi i bas mpebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Terjeng jenda kekelengen Tuhan. Adi siperdiateken bahanta enda, wari si peenemken enda, enda dat kita, kai gelarna, pengajaren bahwa keluarga Dibata e melala indikasi atau melala tanda-tanda, melala si arus icidahken i bas keluarga e, maka ia metunggung igelari keluarga Dibata. Jadi, si peenemken enda ikatakenna kerna relasi atau kerna hakikat anak ras orang tua. Janah e kin memang si inti i bas keluarga enda kan anak ras orang tua, bage kira-kira. E maka sekalenda ajarina kita arah kai si itulisken Paulus i bas kitab Epesus enda. Nah, perlu sieteh bahwa memang untuk mengubah karakter atau budaya yang sedang berlaku pada saat ini, la banci lang kita lebe atau diawali oleh perubahan yang ada pada keluarga, khususnya anak. Jadi, adi kita mau merubah generasi, ya harus diawali oleh relasi antara orang tua ras anak. E maka sendah dekam kerna anak ras orang tua. Jadi mari kita sinen orat nggeluh keluarga Dibata, khususna i bas jabu eranak erorang tua. Si pertama anak. Nina, "O anakku, ikutken ajar." Bahasa Indonesia, taat. Taatilah orang tuamu. Ngikut ajar. Enda kuakap enggo artina secara umum sieteh. Ngikut ajar e la mesera man katanken, gitu ya. Turiken si benar e tuhu ate anak e, dalankenna bage, ngikut ajar. Janah enda ikatakenna memang ada ringnya, ada ringnya, karena banyak juga terkadang anak ini bertanya, "Yuh, orang tua yang gimana yang kita taati naka?" Sebab, ya, bicara gia la mbuai, lit memang ajar orang tua enda kadang, ya, perlu ka isensor. E kap maka lit nge sensorna ban Paulus enda. Sue ras peraten Tuhan. Jadi ngikut ajar e, sue ras peraten Tuhan. Tuhan mau setiap anak ngikut ajar, itu taat pada pengajaran orang tuanya. Itu Tuhan mau, itu peraten Tuhan gitu loh. Bukan semata-mata peraten orang tua saja. Memang peraten Tuhan kin pe bage, gelah kerina anak taat sama orang tuanya. Anak yang taat lah. Karena ya gimanalah anak taat sama Tuhan kalau sama orang tuanya pun dia tidak taat. Melane, Lanai kap kone e. Apalagi kalau kita kembangkan ini, sue ras peraten Tuhan nina e, berarti ketika anak tidak lagi taat sama orang tuanya, seri nilainya dia tidak taat sama Tuhannya. Me bage jadina. E kap makana perlu kal pelajaran man anak. Ketika Anda tidak menaati orang tua, apalagi itu sesuai dengan perintah Tuhan, ya, yang pertama yang Anda tidak taati itu adalah Tuhan. Kenapa? Karena, ya, orang tua ini kan menjadi wakilnya Tuhan untuk mendampingi anak-anak. E kap makana taati, taati orang tuamu. Kenca dung taati, itu kan anak menjadi objek ini kan, menaati gitu ya. Jadi anak itu melakukan apa yang dibilang orang tua gitu. Dia, gua kin, anak enda dalam posisi taat enda menjadi pengikut, menjadi patuh bage. Tapi adi si peduaken enda, pehaga nande bapandu, itu sudah aksi yang dilakukan anak dengan apapun bisa. E lanai ia ngikut-ngikut kata saja, tapi sudah kreatif melakukan atau menyebutkan, mengatakan apa saja yang membuat orang tuanya mehaga bage. Bisa kata, bisa perbuatan. Karakter. Karakter anak sungguh bisa mengangkat, mpehaga orang tuana. Adi meteh mehuli anak, mehaga kin orang tuana, enggo lumrah e. Meteh mehuli ka, sikap ka geluhna, sekolah ia jago ka, rajin ka erlajar, enggo mehaga orang tuana si bage ndai. Tidak harus kita bilang sama orang tua kita, man orang tuanta, "Kam hebat, Bapa, kam hebat, Nande," la bage. "Kam hebat," gia ninta adi kai pe labo lit kinata siban kita. Lanai, la lit ertina. Mpehaga orang tua enda dengan cara yang berbeda-beda, beda kerina. Adina kita kin, ya, adi permata kin anakta ndai, bas permata kin pe ia terpuji lagu langkahna, moralitasna, etikana, tata krama bahasanya, sopan santunnya gitu. Adi si bage ndai, memang orang tua terangkat itu, mehaga orang tua. Tapi uga pe buena sen orang tuana, adi anakna la terkataken, ntah mengganggu banyak orang, tercurna gelar Dibata ibahanna, orang tua, selesailah. Jadi mpehaga orang tua bukan hanya dengan perkataan kita sama dia, memuji, kita puji dia, bukan. Perbuatan kita sehari-hari itulah membuktikan kita mpehaga orang tua bage. Mehaga kin orang tuanta adina sikap perbahanenta man bana. Tanggung jawab anak, hakikat anak dalam kehidupan berorang tua. Taat, maka mehaga ban orang tuana. Taat itu ngikut, mehaga itu kreativitasnya sendiri, masing-masing. Tidak harus dibilang bage, mpehaga orang tua. Janah untuk yang seperti ini, Tuhan janji, gedang umurndu nina. Sebab orang tua malem atena anakna, ya, erban mehaga kerina. Tuhan pe malem atena kan gitu. Enda si pemena, maka si orang tua. Ula pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa. Indonesia, jangan bangkitkan amarah dalam hati anak. Ula nggarai karakterna, ula ula nuanken rawa. Ini secara psikologi didikan dari kecil ini. Dari kecil, kitik-kitik nari ia si pancing dengan untuk marah, ih, jadilah dia pemarah. Jadi dia pemarah. E kap makana ula min sepele orang tua e bas mendidik anakna dari kecil. Karena itu akan tertanam, makanya jangan bangkitkan amarah dalam hati. Ini yang sering terjadi. Ada benci atau sakit hati atau amarah dalam hati anak kita sama orang tua. Perban perbahanenta. Maka orang tua perlu kreatif mendidik anaknya. Maka nina, i bas mpebelin-belin ia, ajari tegu-tegu. Enggo ka ajari, la ka ia praktek langsung, tegu-tegu ka ia ndalani si iajari kita ndai. Buat teladannya, buat usihennya, buat jalannya dari mana dia, gimana caranya melakukan apa yang kita ajarkan itu. Em i bas kita mpebelin-belin ia. Jadi perbuatan kita i bas mpebelin-belin anakta enda, justru kal la mendidik ku positif ia bage. Tapi terbentuk dia di cara hidup atau pola pikir yang negatif bage. Kap maka enggo seh kal. Nah, ya, adi bage enggo cilaka. Ugalah anakku e teta nca galang. Sanga kitik denga terlewatkan. La kita fokus, la sieteh. Seh maka galang, enggo merawa, emosi, tersinggung, malas, enggo jadi ukuren. Padahal ya, di ketiak kita dia kecil lo, ada banyak kesempatan, bahkan badanna pe labo tertatang seawal. Di kitanya dia besar. Kenapa bisa begitu rusak? Itulah yang perlu sipelajari. Ya, adi enggo kin lewat masanta ka bagenda mendidik, kempu-kempundu ka lagi ya orang tua kami. Adi kita si kitik anakta, erlajar kita. Karena beda kali. Secara psikologi, 25 tahun umurta, enggo beda kal caranta rukur. Maka adi sibaba lalap si naita, sumpek anaknya lo. La tertangkapsa, kita nca siak meriah. Nca naik ka tensita la angkana, gualah kak nduban pe. Kak maka enggo piah ada terbersit di dalam amarah gitu. Maka perlu kal kita erlajar orang tua kita enda lalap salah. Sa leben kita nggeluh, leben sinanami. Adi la ateta gagal ngajar, update diri, upgrade dengan situasi sekarang. Ula pesega-sega anak, si erbanca ia merawa. Turah benci dalam hatinya, marah dalam hatinya, kecewa memiliki kita, orang tua. Bage nina merawa ka ateta. Bage relasi. Maka adi bagenda dekam enggo timbal balik ia. Anak taat sama orang tua karena orang tua tahu caranya mendidik bage. Enggo timbal balik kin e. Adi ndai pe akapndu marah yang ada dalam hati anak kita, bagaimana dia mau taat? Bage, maka enda me kuakap bahan pekanta si peenemken enda, ya, sebagai anak kita, mari kita taati, hormati, pehaga orang tua. Sebagai orang tua kita, mari kita didik anak kita seturut dengan rencana Tuhan, bukan seperti yang kita inginkan. Tuhan si masu-masu. Bujur.